Uya ang mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos maray na hapon, Martes ngunyan, 4 de Agosto taon 2026. Kami po giraray minapaabot nin pagrespeto asin pangungumusta sa lambang miyembro kan sosyudad asin kan familia. Kasabay dyan ang paglaom na sana po iyaong kita sa maray na sitwasyon asin kamugtakan. Igwa na po nin resulta an maghapon tang pagtrabaho, pagal, diskarte, sakripisyo, hinguha asin iba pa. Sa paagi po kan padagos niya tong panarig, pasasalamat asin pagkameherak sa mahal na amang Diyos. Programa na tabing Bicol Target, minaimbitar na mag-iriba-iba magkita sagkod alas 5 an hapon. Nakaready na po ang nagapirang miyembros kan Mega Force Patrol. Kasabay ta dyan si Chief Jimmy, Pading Jim, Pading Jomar, Compadreng Al, siyempre si Karen, si Joshua, si Angel, sa Manibela si Henry Mata, sa Master Control si Compadreng Nal Baldo, mantang yaon ngunyan sa newsroom si Jen Matthew Balyaran, si Ma'am Sya Leron, work from home, get well soon Ma'am Sya tabe. Siyempre si Nicole Ann Gloriani padagos pan pagmonitor, pagkontribo din mga istorya si Surumada ninda. Ang mga pangyayari lokal, nasyonal, internasyonal sa supervision iyan kan Samuya pong matindi, laban ng laban, malalaoman, News Director Mardela. Sa IT, may broadcast man kita tabi worldwide, netwide. Apwera kan broadcast mi sa radyo. Ang broadcast mi tabi sa internet, DCGB News Online sa Facebook and DCGB sa YouTube, DCGB Legazpi City, Philippines. Kasabay ta dyan, Jerome Nico Martinez. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indong pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Good afternoon, halay sa Pilipinas. Ready na ang tropa. Martes ngunyan, sesyon regular, lalawigan, lungsod, bayan. Nasa linya si Angel Lamustasa. Angel, good afternoon. Please go ahead. Yes, good afternoon Sir Pio. Good afternoon po sa kayong mga parantabay sa mga dugang tapang Bareta. Sarong barangay Tanod Sir Pio sa barangay Taysan, Legazpi City. Antig sa saliduhan mo niyan kan mga miyembros kan sanggunian panglungsod kan Legazpi matapos sa magpailing in pagiging honesto, matapos iuli Sir Pio ang sobra sa 200,000 pesos na kantidad din kwarta na napurot kaini. Sa resolusyon Sir Pio na inaprobaran kan konseho ni Tigbusol ni Konsehal Renato Valladolid na unanimously approve kan konseho pigmidbid ninda si Edward Tripulca ang chief tanod kan barangay Taysan. Kung sa Sir Pio ka nakalis na mga simana ka na nagurong da ining tanod na ini dyan sa Pursa ka na sitso malangka sa tang barangay. Kaya nakaputi ni Sir Pio yung sarong brown envelope na may laog na 209,660 pesos and 50 centavos. Dahil duwa-duwa Sir Pio si Sir na Tripulca na magpasirin sa barangay hall para ipablatter ang ini asin para man masiguro na mga kulinis sa kagsadiri. Nasaro pa lang Sir Pio na businessman dyan sa barangay Malapok, Donsol, Sorsogon. Pasiring pa kayo ni Sir Pio, nagpasiring pa ang nasabing chief tanod sa Legazpi City Police Station para man ipablatter ang nasabing pangyayari. Matang Sir Pio matrayon po man na naiuli ang nasabing kantidad duman sa businessman na taga Donsol, Sorsogon. Sa resolusyon Sir Pio ni Konsehal Valladolid, ang nasabing pag-ugali ni Tripulca ay nagpapahiling na hindi na pagiging honesto bako sa na bilang opisyal kan barangay kundi bilang sarong individual na nagtataon in honra bako sa nasa barangay Taysan asin sa bilog na syudad kan Legazpi. Sa masunod Sir Pio na regular na sesyon kan sanggunian panglungsod, tigalaw man na iimbitaran mismo kan konseho, ana nasabing chispano sa aning personal man na igawgaw, ana nasabing resolusyon. Sa ina porsyon da tabi iyan na purot kan chief tanod.
Pagka po ini Sir Pio sa Purok 6 kan Malangka, kung pasisiring ka sa sur na parte kan Legazpi, may palaog dyan Sir Pio bago po mag-eskwelahan kan Barangay Saisan. Hindi es posible man agad kung taga Sorsogon niyan, siguro nakalunad sa vehikulo na waltak yan na brown envelope. Opo, tadyan baga Sir Pio na agihan, lusutan, pasisiring digdi sa sentro kan Legazpi. Yan. And maray nga ni, anakapurot, iyo nga ni iyan sarong chief tanod and igwanin pagkakamidbid kung sisay sumay sa dirita difficile kung dainin ano pa man na kunyan baga Angel nin identity. kung identity kung sisain may sa dirika ito makunyang ka maisip ka ano inihulog ng langit o what ay baga ano. Opo. And Yan. marisa na nga ni Sir Pio, maski po ta may identity, bagay ito may ID ngaya, pero kung anak ka po Sir Pio, bako marayan na pag-uugali, mas din, i-disregard, nilitapo kung sa ina sa itong mga ID, so parang tatabago na. Iyo baga tabi. Iyan ang pinakasako sa pang punto dyan. Marita nakapurot iyo nga niyan. Igunin arog ka na kunya na estado nin pagkatawo. Honestong maray. Yes po, Sir Pio. Iyo gun man 200 bilog na bilog ha. Pati subutalya pa. Opo, Sir Pio, 209,660 pesos and 50 centavos. Iyo nga niyan. Halimbawa ikan makapurot kan Angel. Na daiman lamang ni kung anong pagkakamibig kung kiisay iyan. Dainin naghahanap. Dainin kung ano ang decision mo kan ipaparecord mo ba sa barangay, ipaparecord mo sa police or what have you. So, plus na day baganing dainin ka midbidang kung kisay iyan day manin naghahanap ano gigibuhon mo. Ang gigibon ko, Sir Pio, ako ang ma-sponsor sa imo kan Bodelia. Magsawa ka. Ayun magano because things would have been different maybe. Ano? Yes po, apo, Sir Pio. Takunday ni pagkamidbidan kung sisa isumay sa dirikaan and daing nagkaklamar, pag inanunsyar moan, you will have the difficulty of determining kung sisay managadan may sa dirikan. Although, may technique, day mo itaram so eksaktong kantidad. Ayan ba Sir Pio, na ako ko dyan sa imo pag may mananag sa turnover, kay kuhan mong munang isipon kung anong itatara mo para masusog mo sutag sa diri ka iyan. Yan, haputod mo na, anong kolor kang kalson? Di ba? Ano, may tagiptip, may luho o wara? Tangaling ma-determine na mo ito sa tawo. Bako? Yes po, Sir Pio. Given pati Sir Pio na dakulang kantidad ini, and data man tigahagad baga, Sir Pio, dakulaan na posible magka-interest ka ini. Kung ako marahay sa pag-handle ka ini o paghanap ka na nasabing personang tagsadiri ka ini. And panalmingan na yan ka nagakapera na uyan Yes, nga ni po. para rihotang TOs dahil natintaran igo dyanin mga super yaman na pero dahil pa nakukontento sige pa ang kuha. Opo, sabi naman Sir Pio kang kataraning ni maringi ini nga ehemplo dahil niya sa na-experience ang niya sa show na mga opisyal na sigsasabi nga niya ngayang aligado ngayang may mga trap pero ini yung mga simpleng tawo maray ngaya ang pigigibo. Sige. So yan po Sir Pio, ang mga marakay na barata halos sa luwas, Angel Mustaza, District Revenue. Thank you so much Tabi Angel sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. So, kodus duman sa Chief Tanod, ano? Na tinawan ng rekonesimento and personal na gagawgawan ning pagmidbid sa maabot na mga session days dyan sa Sanggunian Panglunsod. Ibaga pa ding hypothetical question. Halimbawa, makapurot ka nin arog kayang kadakulang kantidad o mas dakula pang kantidad o medyo hurababa na kantidad na dainin pagkakamidbid kung kisa and may sa dirikato daiman so far pirang aldaw mo ng pigasaray ta daiman ning ngaran kung kisay ito daiman ning naghahanap kung kisay ito ano pa ding daldang gibuhon mo diba you will be placed in a situation na tibaad bako ito para duman sa may sadiri tibaad para ito sa imo
Iba pa ding nal. Iyo. Kamo daw tabi, morally speaking, dahil maning nagkiklamar. And ikadua, halimbawa ika man agad magdesisyon, i-public service ko ngayon ini. I-announcer ko ngayon sa Facebook. Bako, i-public service sa mainstream media. How about kung igwanin magklamar na bako niya man ito? Bako baga pa ding nal. Paano na sa pagdeterminar mo? Oh, di ba? Halimbawa igonin makatsamba kan eksaktong kantidad kan suna sa laog dumata o dahil mo talaga itataraman baga pa di kung ipapublic service mo. Ano? Igo bagang makatsamba ka ito na bako man so legitimate rightful owner kan kwarta. Tapos here comes sa sutunay na may sadiri, basulon ka pa. Ano di ba? Jeremy, kano gibuhon mo? Iuli mo, isaray mo. You'll be caught in a quagmire. Kung pagdesisyon kang kung paano, baka managad isipon mo on one end, baka bako ito naman sa nawaran. Nawara nga ni Isaya, bako Jerome, and say mo napaduman. O di ba? What rule will you apply? What philosophy? What logic tabi? An sa indong pwedeng gibuhong kaan kung kamong mahampang sa araw kayan. Well, itong supakapurot kan kwarta, maray ta igwanin pagkakamibidan kung sisay sumay sa diri. And sunakapurot is an sabi na nga agent of a person in authority. Chief Tanod, tabi yan. Yan, tabi. Kaya, kudos, duman sa nakakuha. Things would have been different siguro. Pero dahil tapig sabi na, kung ang nakapurot kay itong Tanod, dahil ningaran so, kung itong kanday na uli, dahil, pigkuang ko lang, presentar ko lang on a hypothetical basis. Na halimbawa kita, mahampang sa sitwasyon na nakakuha kan araw ka, na daining pangaran. Dahil ko pigtataram na, ipig-apply niya to iniduma sa Tanod. Bako po, hypothetical lang tabi, in general, kung ikaw makaabot sa araw ka na sitwasyon, mamugtak sa araw ka na sitwasyon, makakuha ka ng kwarta araw ka nakula pa rin naldi. Paanohon mo tabi yan? Ay, nago talaga. Nasa linya man si Karen, hali dyan sa sayang area of responsibility. Karen, marahay na hapon. Go ahead man. Yes, thank you, Tabi Sir Tio. Kinarampag naman ang Provincial Engineering Office sa privilege state session kan Sanggunian Panlalawigan ngunyan dahil iyan sa mga proyektong di pasagpod ngunyan naman sa magkapirang barangay kana Libon Albay. Sa privilege speech ni Kinatawan Das Maranilla, may duminilig di Sartio na poko mas o menos 20 mga tagalibot sa session hall. Ngunyan, pinag-question kan Kinatawan ang pagkapinjente kan mga proyektong dike, asin mga flood control protection project, particularmente sa May Pantaw, San Agustin, Santa Cruz, Bonbon, pati na sa mga rehabilitation road project sa May Magallanes, San Antonio, Matara, Pantaw, asin San Jose, na pinag-aaligar na sagkod dunyan, day pa lamang kinahilingan na paghiro asin na aman na tultol, matagpura na naman lamang, asin iyan Serpio, pinagkukonektar naman sa provincial government kan Albay, asin Provincial Engineering Office, bilang implementing office kan mga siling na proyektong pinangakuan kan probinsyang Tatarabangan, arayuson, dahil lang sa igwa Serpio ki ipinagtagamang pondo di probinsya, under 20% kan local development fund. Ngunyan sa tiyo, buminulgar si Kinatawan Harold Imperial pagkatapos kan speech na Marso pa palan, may budget na talagang inaprubaran ang probinsya asin sanggunian para sa mga proyekto na kundi ako nasisala sa tiyo, almost 103 milyones pesos sa pondo na ipinaredirect ni Governor Rosal tangani mapadagos ang mga binarayaan pati sa mga pinjenteng proyekto sa magkapirang mga munisipyo kan Albay. Asin nagpahayag man si Kinatawan Imperial na saro sa rason na nadidelay ini
dahil sa day naman nagpaparabiding ang provincial engineer. Dahil nga ni, tamaritiro na Serpio, si Engineer Dante Baclao. Yan, iyon na nga niyan ang pinagangangalastaman. Primero, ang nagtingkog sa gobernador. Ngunya naman susanggunian. Dahil naman nila pagpara tahusto naman sa nabagan itrinabaho ni Engineer Dante na Baclao. Roger na. Oho. Ang pigo-question nila so mga proyektong pinagbudgetan na dahil pa natatrabaho. Roger on that Serpio, anakot kan mga tao sa Libon, budaan ni Kinatawan Maronilla, ano na nga yung status kay ni? Ang sabi man ni Kinatawan Imperial, ini na nga ni Serpio na aminado man sinda na talagang may delay. Sa answer dyan, ma-retire na ngayon si Provincial Engineer Baclao, dahil naman ngayon nagpapalapas sa ilarom sa mga bidding. Iyuta, siyempre, aram ta naman sa nabaga, pag may mga bidding, likay-likay naman sana sa si Engineer Dante Bagata, perang aldaw na sa nabaga, ma-retire na. Petsa 20. Petsa 20. Yung 16 días na sana more or less. Siyempre, tawa naman din na ning katrangkiluhan man si Engineer Dante, tabi. Kung sisay ang namamuyan dyan, kung sisay ang napupusaan ngunyan, napupusuan kan presenting administrasyon na isalida dyan pagretiro ni Provincial Engineer Dante Baclao, dumanan ninda idirihir iyan na mga kumbaga backlogs. Yan, tama sabi Sergio. Iyo man ang tama yan. Pagpara ano pa maninda si Engineer Dante, anong gigibon nila kapag katapos na ipaluwas yan? Papaapod din na si PE, si Engineer Dante sa sanggunian. Ano pa man ang, technically speaking, ano pa man ang magiginibo? Nasa oras na ini, posibleng nagpupunaan kang pag-process na kansaya mga papeles for retirement clearances, gabos. Yan, Sergio, tama. Bantay arrogant, Sergio, sinabi na aminado man ngayon na may delay, agadon nila sa ngayon, anong status kayo ni? Ipapalo up ni ngayon, anong status kayo? Saan niya kayo ning mataguran? Naglalaom ngayon kami na prior pa ining bulan na ini. Dapat suta dahil may sundo na, pinagbibo na yan. Pero dahil nga duman Sergio, sa retirement man ni Engineer Baclao, talagang may delay man, nagkasamo-samo naman kan sa iyang buhay sa pagretiro. Idirihir na ninda sa kurso na daman naman ni Gobernador Rosal o ni PA Rosal na maging provincial engineer man. Duman na ninda idiligar yan o tapusan na ini, upo ni na ini. Ay, para na pinunan kang gobernador na tiningkog si Engineer Dante, sunod naman sanggunian naman. Kami ni Maritime na, sa kulunan ang mga nangbuburotwa sa Provincial Engineering Office. Ay, sus naman ka mo dyan. Sige, tabi. Ayan, Sergio. Nga istorya digdito sa sanggunian, panlalawigan kanalbay, Karen Ala, Distillery News. Salamat, tabi, Karen, sa istorya hali dyan sa luwas. Ibaga tabi, there's nothing more na pwede pang magibukan ni Engineer Dante. Pa-retire naman siya. The least gayod or ang mas magayon-gayod ka na idirihir na ni Governor Noel o ni Provincial Administrator Rosal, tasinda bag ang mga yaon dyan, is tuo na ninda yan, duman sa gusto nindang magkapot na provincial engineer, iyan ang mga question na iyan nang aning mapadagos na ang mga trabahong sa indang gustong malinawan na maipadagos. Pati na dyan na sanggunian panlalawigan tabi. Ano ang question na yan? Mientras tanto, si kumpadre ng Alarmario nasa linya man, padingal, marhay na hapon tabi. Please go ahead na. Salamat tabi, Pade. Talagang may makusog na koordinasyon ngunyan. Entry ang simbahan Katoliko, ang Diocese of Legazpi, asin ang city government, pag-abot sa mga aktibidades. Sa ipigapasar na resolusyon ni City Councilor Alan Ranyola na pinag-recognisan ninda ang anibersaryo kan Diocese of Legazpi
sa ika-75 taon na Diamond Anniversary kan diocese na dakulaon na marayan na i-contribuer digdi sa siyudad ng Legazpi bako sa na pag-abot sa reliyon kundi sa mga may relasyon sa kultura asin edukasyon. Kaya yaon man ang padagos na suporta kan gobyerno lokal. Matatandaan na kan sarong aldaw nagkaigwa man in press conference kung saan magkakaigwa in exhibit ang City of Legazpi in koordinasyon sa Diocese of Legazpi para rumdumon ang mga memorableng lugar digdi asin establishmento na kung saan yaon ang padagos na pagtatabangan kan simbahan asin kan gobyerno lokal. Ang resolusyon na yan ni Ranyola na pinaguyunan man kan mga miyembros kan sanggunian palunsod. Yan pa ang informasyon digdi sa luwas Alarmario de CGB. Salamat kumpadreng Al sa mga dagdag na istorya hali man dyan sa sangguniang panlunsod. Regular session magatabi ngunyan Como Martes ano. O diyan palang tabi sa Pulangi igwa nakalusot na sa committee sa committee level itong pinagbubusol ni Congressman Adrian Salceda na ideklarar ang Hunyo 29 bilang araw ng Pulangi. Aprobado na po yan sa committee level sa Kongreso. The importance of which is, kumbaga, pag nadeklarar yan na araw ng Pulangi, gustong sabihin, siyempre, deklaradong fiesta official yan, the logic and the myth kan arog ka ng mga lay is recognizing the efforts kan mga luminihis na miyembros kan sosyedad, líderes elegidos, organisasyones cívicos, gabos, para tokdo, maestro, maestra, cross-section. Pag pigdeklarar yan na araw ng Pulangi, gusto sabihon, the government recognizes the importance kan kontribusyon kan mga luminihis asin sa mga presente, mga maabot pang miyembros kan sosyedad kan Pulangi. And in that sense, pag igwaning araw ka na rekonosimento tabi na nagdedeklarar na araw ng Pulangi o araw na anong lugar, nagkakaigon ng pagkakataon na matawan ng importansya yan kan mga presenteng elehidos opisyales na mapreserbar sa paagi kan pagpagirumdom asin pagpalis taon-taon sa mga maabot pang henerasyon sa kung na-existido ang lay na iyan sa mga maabot na henerasyon pa, sa mga maabot man na taon, remembering the past and honoring the present and preparing for the future. Iyan ang importansya kan pagdeklarar na iyan kan mga araw ng Pulangi, araw ng Legazpi, araw ng Daraga, araw ng kung ano pa bantabing lugar. That's the logic behind sa ipinag-sumiter na iyan na lakdang man ni Congressman Adrian Salceda kan 3rd District of Albay. Aprobado na yan sa committee level. So, pag naging lay na ayan tabi, yun na po yan. Magiging institusyon na po ang pagrumdom and pagyaon iyan sa institusyon na kan gobyerno, yaon na sa satuyang layes, gustong sabihon, yaon na sa sistema kan gobyerno an pagrekonisir, pagrumdom, asin an pagpasa kayan, pagpalis kan mga pagrekonisir niya to, pagirumdum asin pagpreparar para po sa pag-abante kan ano man na lugar, in which case, ining Pulangi. So, kunyan iyan, yaon diyan sa ipinagluwas na impormasyon, ining araw ng Pulangi, ni kunyan na pinagbusol ni Congressman Adrian Salceda kan Pulangi Albay. Aprobado na po yan sa komite, diyan po sa Kongreso, committee level kang Kongreso. House Bill number 9685. Hunyo 29 kada taon bilang araw ng Pulangi na gigibuhon yan na special non-working holiday. Yan. Kung maaprobaran na po yan
asin mapirmahan duro-diretso sa kuduman sa opisina kan presidente tabi. Siyempre, committee level na yan, then pasado na sa committee level, plenaryo, I doubt na dahil naman yan pagparahalo yun pa, no? Dahil wala nang duda yan. Duro-diretso na po yan, sagkod na magkasaangat yan sa Senado, then pepirmahan iyan kan presidente kan Republika kan Pilipinas. And if ever this, for sure, aramta magiging lay ini, yun na po yan, magiging na parte na taon-taon na pagkomemorar, as in pagpreparar para po sa futuro man kan pulanggi. Kumemorar kan mga nakaagi, tanganing dai dapat malingawan niyan. So mga pigpundar kan manlain-lain na cross-section of society kan pulanggi, either elegidos oficiales, cívicos organizaciones, privadas organizaciones, simpleng negosyante, simpleng namamanuaan gabos, mga paratienda, para sira, para oma gabos yan tabi, na-reconocer because pulanggi will not be like it is now kung dai man po ang kontribusyon kan gabos tabi. So araw ka ng kahalagan po kan pagbusulin mga araw ka na lay na minarekonocer kan kaaldawan sa rong lugar. In which case, in the case at bar, ini pong araw ng pulanggi, July 29. Yan, July 29 ang target House Bill o kaya June 29 I should say. June 29 House Bill number 9685 na madeklarar sa kan Hunyo 29 taon-taon bilang araw ng pulanggi bilang special non-working holiday dyan. So, ini po sa committee level pa lang tibad makadangog din sa to sa broadcast online and maging sa radyo. Sa committee level pa lang po inaaprobado. Halat-halaton tang maging lay ini tabi Yan. Sige, oras Pilipinas, alas 9 o kaya alas 4:31. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan.
May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artresin araw-araw. Mabibili ang Artresin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artresin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of EBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Salamat Pading Nald and diretsutan ng ilog naman ang report diyan sa luwas. Si Chief Jimmy, Pading Jim, marhay na hapon. Please go ahead na. Sa tabi pa de, sunabitin kong bareta ka sa bagong pagkaga. Nyan. Idagusta. Roger, sige. So, yaon sa gate kan na Malacanang, igwanin na restaurant, na mga kapitan kan ginubatan, na iyoan na naging pahagi, tanganing madakop so apat na suspitsado sabi pa de yoan ng bubudol sa mga kapitan and digdi sa Albay na pag-araman niya to na iguana nin tabi na biktima murabir pa kan ginubatan yun. And basado kaso bago sa pakipag-ulay niya to kay Kapando Namya ang paghuna napakaraot so mga kapitanes kan ginubatan ang katotohanan sigon kay Kapitan Ando Namya napasiram lugod sige daw pasiram tabi pade durante kan isiniblag na sinda
duman sa mga suspitsado, ginarasinda sa sarong kwarto. Oho. 41 po barangays kan ginubatan. Pag abot duman sa ibong na kwarto, isasalmog sukuta sinda sa saro pang grupo nin mga kapitan na hali man digdi sa albay. O anong lugar da atabi ito, kumpadre? Diba? Dahil ko nang wala bukwaon. Oho. Siya na sa magtanong, naka-schedule ini sa aga sa satuya. Ngunyan, uni pa, kan sumasiripan ninda so alkalde, kan sarong alkalde digdi sa albay. Kung natatayaon man duman, ang bodyguard na pulis, mangaman-ngaman ka nakamali siya, uminali na so alkalde. Huminali so alkalde. Minali so alkalde. Ito pala, nagpigahagadan kan mga punong barangay, sin budget. Pakal ki dress code. Sirik palaog sa Malacanang. Palaog sa Malacanang, oho. O ngunyan, sub ka alkalde, ma-double check na ngaya ko. Oho. Pwede kan nakareparo guide sa alkalde na may rimalaso sa laog, uminiksik na. Madali pa dito. Apo doon ka sa cellphone. Takaning daing delay ang kon ano. Medyo nago ko niya nagsasabatan. Apo doon ka cellphone pa din. Sa cellphone ako maapod. So number mo. Tanganing daing delay. Ano pa di. Yan. Magay na istorya ni sa aga. Sumangon yan po nang tapa ining isumada tabi ano. Yan. Ikon tango na si Chief Jimmy ano. Si Pading Jimmy. Ilaog ta sa kwan sa kuan mo na sa cellphone aning akuan day kita nagchichinimpuhan ano yan si Pading Jimmy yaon baka magring na yan sige kumpadre mas kuan digdi kumpadre di araw kay ni ano di so mga kapitan na ito na primero diyan sa ginubatan siguro po ni nara kapitan ando namya iyon na ito na entrap na kan NBI so apat na nang budol sa inda na iyo so sabi nag-imbitar so executive secretary kan Palacio si Ralph Recto na igosin nang makukuang tag 5 milyones de pesos ano igwaning apat na personang iyo so kumbaga nagbumurma ni Obraman ngunyan pag abot duman sa Max's Restaurant sa kataning kan Palacio Malacanang duman na entrap kang NBI ano ngunyan so grupo nara ando na namya Kapitan Amdo Councilor and Kapitan Ando namya dinara na sa sarong kwarto duman naman ninda nahiling so grupo naman kan sarong mga kapitan hali sa sarong lugar digdi sa Legazpi nayaon maduman so alkalde o di isasalmo ko ta na sinda duman so what happened next na duman kumpadre pagkatapos kay to day na suplana may naman ito, nagkanya-kanya ng oroli, ito, uminali na so ibang grupo. So ginubatan, taray di gabos, dakul pating kapitan, kumpara kan ibang hali sa albay, di inasikaso pa di, mga personaheng pinadara ni Ralph Recto, executive secretary, naisihan na, so ginubatan niya, haros 100% yaon. Ayun. Now, pero bago kita magpadagos yan, kumpadre, so sabi mong so alkalde na ito na uminatras, paki-elaborate tabi. Itong alkalding ito, dahil man ito kikasabay na kapitan pa dita, naga-double check lang siya kung how true naigwa ka itong araw ka itong transaction ang mga para sa mga kapitan na makakakuha da ti 10 million nga ni. 10 million kada saro? Oho. Okay. Kunya na-check na gayud kan alkalde na negative. Kaya luminuwas na. So mga kapitan kan ginubatan nanyaon duman. Yan. Itong so alkalde ito, pigi-check niya so mga kapitan kan sa iyang munisipyo. Oo. Kan sayang lugar. Kan sayang lugar. Madadali na sa kawan. Pigi-check niya kung
ayaon na dumasong ang kapitan managa dyan, ang pig-check niya, so legitimacy kan sabing paapod na ito. Murabir siya mag-release ki pang bakal ki Turbinize. na may ngaran ka Malacanang, kay may logo kan Malacanang. Duma naman nagduda gayud sa alkalde, natata, papabakalon ini, kumbaga imbitado, natata bibentahan in bado. Iya. Duma na, nag-atras na sa alkalde. Nag-atras na. Kung ninabot nga ito duman, damata may bodyguard na duwa daa, pwedeng pinadapa ito. May Rikasanta, siyempre may armas ito. May armas, o iyo mananggad oho. Dahil man, makusog sa pamarong. Uminatras alkalde. Di kita sa mga alkalde, mga kapitan kan ginubatan. Yan, sige. Haros 41 na mga kapitan, pagkatapos pa din, naghahalat sindakan sa indang mga dris, itong binayadan indang bado na kantidad nin 2,300 kada saro. Dahil naman makakaabot sa senda. Toto na tringkahan natin NBI so apat. Yan. Tapos ito sa kwartang itinaon nila, ebidensya na ito. Yung ebidensya na, kasi rin komisyo na ito kan NBI. Yan. Uni nga ni kumpadre an medyo kwan pa, inda ko sana kung paano igon ng historyang nakaabot sa imo, kung paano ini. Paano naisiyan kan NBI itong operasyon na ito? Paano nagkaigon naman ng NBI bigla? Puzzled man dyan sa kwan, paukod man sa mga kapitan kan ginubatan. Ang pagtubod kan nakahuro niya to si ABC kan ginubatan, na dati nang nagahalat na sa nanin mabibiktima, taigwa na da kay ning mga nainot na biktima tabi pare. Taara mo, kasubago may nagdadagog ban sa tuyo na bako tagadigdi sa to, baka ngaya, nagsagin-sagin man itong NBI na sagin na dakopon, baka kaisabay man sana ito na magbaranga-banga kay itong sunako ang kwarta. Ay bako, dahil man pare. Totoo da talaga. Totoo, oo. Ayun. May promesa nga ni na su kwarta, ibabalik man gila yon. Pagtapos na kan kaso. Aha. Ito ebidensya ito. Sige. Sa madaling sabi, legit sa operasyon. Ngunyan no ni na, habang yaon sa kwarto, sige, restore kan mga kapitan, dahil maligtas man nga kita, man kita ngayong partisipasyon dyan, basta kita nagamit man sana kita. Biktima sinda. O karapot-kapot ninda sa mga envelope, sa mga resolution, proposal, program of works, letter of intent. Kanon tanangin, mauruli na nga kita ka. Nabudol sinda. Naghapon da pa rin. Naghapon. Paki-statement. Puta, simple ko kuha sa saro-saro nito statement kan NBI. Oo, ni na pa rin. O yan, sugo ni Secretary Ralph Recto. Pagkaon, gabos, libre na. Ay, talaga. Libre na. Dahil naglawag sa indang isip, nayaon si Secretary Joey Salceda. Dahil man kayo, natural, napiluhan sinda. Dahil ang pagpipinsar, yaon na sinda sa Malacanang malaog. Yan. Dahil man sinda nagkaisip na kayo. Yaon bagang opisina man ni Secretary Salceda mismo sa Malacanang. Ngunyan, ito na, inasikaso da atabi pading tuda. Puwerte. Pagkatapos, sa mga envelope, sa mga proposal, nakadirekta pa de. Mas magayon so nangyari. Mas kay magayon. Secretary, ini ngayon na mga kwanindo, ta biktima ka mo, na dahil manalawos, o Tony ngayon sa mga kwarta, makakabalik ining kwarta man giraray na ini. Ay na ngayon sa mga pighagad sa indong mga bakwanta, idirektata na nga lugod ngayang ikonektar kay Secretary Ralph Recto. Napasiram lugod. Napasiram pati. Ugma. Direkta na tuda. Ito mga pigasabing mga paaginin kagurangnan gayod. Dahil ka man basta-basta bakwa nga ni, budol nga ni sa sistema. Dahil ka naman direktang ito, nakadirekta. Nakadirekta lugod. Pinakaraon pa nga kami. Ito ang pinakamagayon. Dipisil baga ko niyan, kumpadreng Jimmy, maghanap ning direktang koneksyon sa Malacanang. Ito, nakakonektar mismo. Tasusugo, pinakaon pa, garingan ni Pigtarawang pang tigwaran tausan. Ali kay Secretary Ralph Recto. Uyugon mo, So mga kapitan, di urulian na. Igwa nga kita duman nila umlao mo. Tabaka nga magpakitang gilas baga si Recto.
tarawan mananggad kita. Iyo, dako lang istorya kumpadre. Dakulaw na istorya niyo kung nabudol doon na duman sa Malacanang pa, Buda sa na, ngaan. nagirumduman mo kumpadre, last week o 2 weeks ago yata ito, sa programa tama na Tingog kan Banwaan, inapodan ko si ining kinatawan ni Labal. Siya bagaan ko niyan, kinatawan kan sa mga kapitanes, representante, Bilog na Albay. Habukutan na nga niya mag-on air, pero may nakaabot sa iyang impormasyon na igwad ang mga nagpapamidbid na taga Malacanang mga lalaki, naglilibot digdi sa nagkapirang munisipyo na papamidbid na kami ngayon nagmo-monitor kay itong ngayang mga proyekto, lalo na itong ipigtatao ngayang pira ito, tigpirirang milyon baga ito sa barangay na ititaong ayuda sa mga estudyante. Ngunyan, ito pala, budol ito, tabi Chief Jimmy, Pading Jim. Sabi ni kinatawan nila, nag-verify sinda sa Manila, ninda sa ining opisina kan mga barangay baga, so sa Manila man, so sa national office ninda, liga ng mga barangay, dai man ngayon araw ka na pigpapamonitoran Malacanang. O tapos uni pala, may nabiktima, ang ginamit naman sa opisina ni Secretary Ralph Recto, nabudol sinda, pero nadakop itong mga nambudol. Nadakop. Uy, nako. Uni pa, so konsilo pa de, habang yaon duman sa sarong kwarto, uto nagkakaburukag man sa sarong kwarto. Nata ito. Hindi, nagusyoso naman sa mga ano nito? Oho. Sa mga hot babes ngaya? Duman na pasiram sa, mas lalong na pasiram sa mga kapitan. Ada ibang operasyon man ito, pero the same NBI man pa de, hot babe man. Tas hot babe man, may transaction man. Pasiring mas kay Secretary Ralph Recto, pig bubugaw. Ay, iyon na ito. So nagluwas man na bareta na sabi, an may kagibuhan si Congressman Libiste. Kung nararamdaman mo pa ding Jimmy, iyon na yan sa national news na binukag kang NBI na igonin sa rong pigkukontak da si Congressman Libiste na mag-contact min mga high-end na mga chika babes tanganing ipaon kay Executive Secretary Ralph Recto. Yun nahiling kan mga kapitan din. Ay, duman pala ito sa hotel na ito sindaman. Ang question, sabi ni KPIBC Federation President Ando Namya, niya ko kamo nadali kamo ka national media, di barita kamo ka, piday man niya ako na barita baga. Uy, kung man niya kami na barita, migwaman ngayon taga media national national TV, piga para kwan nga ako, piga para i-interview. Sabi ko man nga, sabi nga kan abogado mi nga, ay nga kami magsungog, di nga ako nagpa-interview. Ay, sa kutaan na ako nyanan ito, na istoryang ito, bo. Wala man pa de. Dahil man siya nakuanan ki informasyon. Pagkatapos kay itong nagkaburukag na naman duman sa sarong kwarto, di, banggi na nga pati, so arkilado ming bas, nulul naman nga kami. O dahil man nakaluwas informasyon. Di si GB man sa nakaluwas. Di si GB nakaluwas. O di mapa-interview pala si Kapitan Kagawad Namya. May nota kita kasi. Uli na pa din si Rampate. Di nakasirkular na. Naaraman na kan ibang ABC. Pading, amdali, naputol pading Jimmy so sa kuya ng apod natapos sa 5 minute ko. Baka lamang sa aga pading Jimmy, timbirahan mo si kunyan, si Kapitan Namya, dahil magpakon sa ibasag ko na dahil kita natapos ka na istorya. Magayon na istorya ini. Na nangyari sus Mariosep naman pero napakaraylugod so katuyuhan kan mga kapitan tanay paabot tulos ki Secretary Ralph Recto so sa indang kuan baka lobat na si Pading Jim kaya kanat bridge na kung saro pang apod baka nalobat na kundi apod ka na lang padi dyan sa tuyang wireless man dyan sa kuan sa tech tabi. Yan, sige, saro pang dial. Kanat birits na. Yun, kanat birits sa tabi pa de. Baka so sa signal lang nawara. Apo da lang dyan Pading Jomar, baka day na ika makahabol sa alas ko na sa. Go ahead compadre, Chief Jim. Bukas man ang cellphone ko pa de. Sige. Okay, Madaw giraray. Sige. Iyon na sana iyan ang kwanta baka nagproblema so sa tuyang punyan. Network sarong apod pa kay Pading Jimmy na nasalita kay Chief Jimmy sa tuyang makuan
Baka lamang naputol ni bigla eh. Ayan. Baka lamang. Ayan. O sige, go ahead Chief Jimmy. Go ahead. Nakalakop na sa istorya, istorya sa mga kapitan natural, nakaambot man sa ibang ABC. Oho. Igwa man in sarong munisipyo, na the same kutanaan ba process, pigkurulikta na sa mga resolution, proposal, program of works, natitipon mo niyan sa ABC, sa sarong munisipyo digdi sa Albay. Inapudan si Kapitan Ando Namya. Oho. Paano kaya maka-tie up kami duman sa nang budol sa Indo? Oho. Tangani nga, makadirekta man kami duman kay Secretary Ralph Recto. Dahil man nga kami. Dahil naman ini, biriyo, kuha na ini nga, dahil may naman ini mga pakinabang. Kaya nga kamo ito, nakalusot. Oho. Oto na kay Secretary, kami ngayon eh. Blessing in disguise, kumpadre, sa nangyari. Oho. So, anyway, so mga pagiribata, ipapasa ko ini, ipaforward ko, tanganing validate to ninda, dayaon ini sa area ninda, so ibang nagkabiriktima. So, mabibiktima supposed to be. Roger. Kaya naman mabibiktima, nagkadarakop na sa mga suspect. Bata so, piglulunado na bas, naluho sububungkan kauuran. Nag-arkilakibas. Alidig di sa ginubatan, nakabado sindang puros pula. Oho. Pag-abot sa naga, makusugod sa uran, auta na luho pa sa atop, sa tahaw. Sa tahaw. Di walasan ngayon eh. Turumog sa ibang kapitan. Ay, napangyari, nako, sige. Bakong basta-bastang istorya yan eh. Gamit ng Palasyo Malacanang, Executive Secretary na. Mga para budol na yun Ito pala na pigda bubugaw, nakaluwas. Oho, nakaluwas ito sa national media. Ining ipigabarita ko, dahil nakaluwas. Sa tuyas lang ini nakaluwas. Yan. So they were at the same place, same hotel, na itong na-entrap kan NBI, itong sarong bugaw, na high-end ang mga chikas na kaput niya, naikutan ng ipapaon kay Secretary Ralph Recto, tapos maluwas na sa media, sa social media, sa mainstream media, rarauto na sa Secretary Recto. Yan. Iyo pala ito. Ang mga tindog postura kada at Padim, mga itong babaeng nagkonbinsir sa sendo, the best talaga. Uy, talagang makakonbinsi. Pang talaga, pang Malacanang tindog, pati mga postura. Natural, dahil ka man makakadali kung dahil maningkuhan. Dahil ka man nasa tamang itsura. Pero dumampas na kumpadre, pag-abot ninda sa restaurant na ito na, pighagada na sila ng kwarta, dress code, mga laskana. Bako mahagad ng kwarta pang bakaling dress code. Kunya na yan, dumagka na, it's beyond the normal na tatapaghagadang kang pambakaling dress code. Parang ganing maliksiyon man so NBI. Babae man na nagpretend. Babae man. Pero babae man, kung pwede nga ako makabakal man nga kan the same nga yung bado. Bado. Tayo magiging ebidensya. Ano itong NBI agent na ito? Basta saan na ito naglaog duman sa eksena? Basta saan na naglaog. Aram na sukuan, aram na su script. Yung nga niya nang makangalas, sisay daw nagpa-entrap. Yan, hindi man may siyan. And legitimate daw itong NBI. Siyempre, legitimate ito. Bako. Kinuroan silang statement saro-saro. Natananggo. Nakuli na sinda banggi. Oy, talaga naman. Nagabot sindang aning 7:40 ning aga. Nakuli sinda banggi. Ay, para kuruanan pagkikuan. Statement. Duman sila kinuha statement biso sa hotel. Di man sila dinara sa NBI headquarters ngayon. Ay, dinara. Sa national headquarters. Yan. Legitimate ito. Dinara sinda. Sige, tama. Okay, sige. Yan na pare. Ano sa to yung exclusive na informasyon. Abangan sa mga iba pang detalye ka ini. And so pag-iriba niya to, ma-coordinate ako ngunyan. Tanganing sa aga, bilugan istorya. Jimmy Nasalita, DCGP News. Thank you so much, Chief Jimmy, sa istorya. Hali dyan sa luwa. Duman sa mga nagangalas, kung anong istorya yan, kasubagong aga sa report na sa programa tang Tingog Kadbanwaan, enot na pinutok ko yan, exclusive ni Chief Jimmy. Iyan ang mga nabudol na kapitan hali sa kunyan sa ginubatan. Gamit na sa opisina ni Secretary Ralph Recto. Sa aga po, tabiltadahan tayan, and if luck permits, tibaad makaulay ni Chief Jimmy, madara sa programa ta, si Kapitan Ando Namya,
kan ginubatan. Pading Jomar nako, pasensya na tabi, talagang nakabelo si Chief Jimmy. Story ito naputol kasubago sa programa tang Tingog kan Banuan, ipinagdiretso ko niyan. Diyan na lang nalasigo ka. Salamat kan pagantabay, mahal na Diyos ang magbantay. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas, Measles Rubella Supplemental